Umnumzana Ace Magashule nabanye abantu abalishumi kunye neenkampani ezinhlanu babuyele enkundleni namhlanje phansi kokhuseleko olungqingqwa. Lo kaMagashule uthi abezotshutshiso bawuphosile umhlola kuba yena kanatyala. Umile ke kwelokuba ufuna amagama amangqina amtyhola ngokubandakanyeka kweli bholo. Ukanti abezotshutshiso bathi baza kuwadiza amagama amangqina xa sele kusondele umhla wetyala. The matter is then postponed for pre-trial to the 3rd of November. All the natural persons' bail is extended and they are warned to appear in this court again at 9 o'clock in the morning. Lo kaMagashule nabo atyholwa nabo bajongene namatyala angaphaya kwama-70 urhwaphilizo nobuqhophololo. Thina ke singabetshutshiswa okokoko sasithi sikulungela uluxoxa elityala kwaye namangqina ethu alindile kwaye sinobungqina ubuqilima. Lowo udiza amahlebo kweli tyala uthi bazimisele ukufumana ubulungisa egameni labahlali abasahlala kwizindlu ezinamaphahla e-asbestos kweli phondo. It's been more than 6 years that we have been trying to get justice for the 32,000 people who are still living under asbestos roofs in the Free State. Once there is an asbestos over your roof, there is no chance that you will survive that asbestos. And it is a dream defeat. And I believe that as South Africans, we need to get leadership that will be able to take us out of this genocide. Ukanti ingxoxo ezandulela ukuxhotshelwa kweli tyala kulindeleke ukuba ziqhube ngomhla wesithathu kwinyanga ezayo ngosuku apho lo kaMagashule eza kube ebhiyozela iminyaka ye-62 yokuzalwa.